Dzień dobry, z tej strony Paweł Jeżowski i Mateusz Lech. Dzień dobry. Zaczynamy codzienny ekonomiczny przegląd. Na początek podziękowania dla wszystkich patronów, osób wspierających, subskrybentów. Mateuszu, oddaję Ci głos. Ja jeszcze chciałem zapytać Was, ilu ludziom powiedzieliście, żeby subskrybowali nasz kanał? Ilu? Za mało. 20 subów przybyło. Malutko, musicie się Wiadomości, zmobilizować. Mateusz, wiadomości, dawaj. Lecimy. Wielki Brat patrzy. Liczba kamer wideo z systemem rozpoznawania twarzy w Rosji przekroczyła już 500 000. Władze rosyjskie wciąż wprowadzają system nadzoru obywateli, rozbudowując sieć setek tysięcy monitorujących kamer, co uczyniło Rosję jednym z liderów światowych w tym zakresie. Liczba kamer podłączonych do systemu rozpoznawania twarzy w całej Rosji osiągnęła 508 000 sztuk, a Moskwa jako miasto przewodzi w zestawieniu z 216 000 urządzeń. System działa od 2017 roku, natomiast ostatnio przyspieszono jego rozbudowę. W regionie moskiewskim zainstalowano 80 000 kamer, a w Petersburgu 67 000. Tatarstan z 32 000 kamer plasuje się na 4. miejscu i później kolejne w mniejszym zakresie. Rosnący koszt budowy sieci nadzoru jest widoczny od czasu rozpoczęcia 4. kadencji prezydenta Władimira Putina. W latach 2019-2022 na programy Bezpieczne Miasto i Bezpieczny Region przeznaczono 18,5 miliarda rubli, co w przeliczeniu na dolary daje nam 196 milionów dolarów. Znacznie więcej niż w 4 poprzednich latach. Obraz z kamer trafia do centrów przechowywania danych, głównie w Moskwie, ale także do ośrodków regionalnych. Podpisano około 600 umów na transmisję wideo z kamer za łączną kwotę 120 miliardów rubli, co daje nam 1,27 miliarda dolarów. Aktualnie do systemu rozpoznawania twarzy podłączane są wyspecjalizowane kamery, ale eksperci przewidują integrację kolejnych. Technologie stają się tańsze i bardziej dostępne, co może prowadzić do dalszej ekspansji systemu nadzoru. Oczywiście głównym pomocnikiem przy tej realizacji będą Chiny. Paweł, oddaję Ci głos. Przychody z ruchu drogowego w Gruzji są zwiększone. Przez 7 miesięcy tego roku dochody budżetowe Gruzji z ruchu zagranicznych przyczep towarowych na drogach kraju wyniosły 102 miliony lari. To jest około 40 milionów dolarów. Informuje o tym gruzińska gazeta biznesowa BMGE. W odniesieniu do danych Departamentu Transportu Drogowego Ministerstwa Gospodarki i Zrównoważonego Rozwoju, jak się okazuje, w sumie od stycznia do lipca przez Gruzję przejechało 291 000 ciężarówek. Już w lipcu 2022 roku ta liczba była 39 000, jeżeli chodzi o ciężarówki z przyczepami, natomiast w lipcu tego roku mamy wzrost, no to jest tak około 10%, 43 436. W czerwcu ubiegłego roku, gdy zainteresowanie gruzińskimi drogami wzrosło, głównie z powodu wojny, rząd Irakliego Garibaszwiliego podniósł opłatę tranzytową za każdą przyczepę z 200 lari, czy to jest $62, do 350 lari, $109. No więc w tym roku, słuchajcie, to finansowo wygląda dla Gruzji lepiej. No 40% w górę. Gazeta, tak, no tak trochę, $109 to dużo, wydaje się, jak na Gruzję. Gazeta sugeruje, że przychody do końca 2023 mogą przekroczyć 200 milionów lari, to powyżej 80 milionów dolarów. Co więcej, liczba ciężarówek przekraczających granice Gruzji w tym roku cały czas systematycznie rośnie z miesiąca na miesiąc. 304 000 w styczniu, 47 000 w czerwcu. I tu mały komentarz, to wyglądało tak, że w zeszłym roku mieliśmy takie piki. Na koniec roku ta liczba ciężarówek spadła, natomiast od początku tego roku zaczyna powoli, tak jak tutaj mówiłem, rosnąć. Super. Ja mam kolejną informację. Bardzo słabe dane na temat oszczędności Rosjan. Ponad 1/4 Rosjan, dokładnie 27%,
nie posiada żadnych oszczędności na czarną godzinę. Wynika z sierpniowego sondażu przeprowadzonego przez VTS i OM. Jeżeli nie wiecie, co oznacza ten skrót, już tłumaczę. Jest to Wszechrosyjskie Centrum Badania Opinii Społecznej. Jest to instytut badawczy w Rosji zajmujący się prowadzeniem badań opinii publicznej oraz analizą społecznego nastroju i postaw obywateli. Badanie wykazało, że 68% obywateli przechowuje oszczędności w rublach, a ten odsetek praktycznie nie zmienił się przez ostatnie 6 lat. W 2017 wynosił 64%, przed wybuchem wojny 68%, a osiągnął maksymalny poziom 70% w maju 2023 roku. Teraz z powrotem spadł. Natomiast 6% respondentów trzyma swoje pieniądze w dolarach, a 4% w euro. To jest bardzo ważna informacja, ona nam się kiedyś w przyszłości przyda. Według Rossstatu na dzień 1 sierpnia Rosjanie mieli oszczędności w wysokości 60 bilionów rubli, z czego prawie 3/4, 44 biliony rubli, było ulokowane na lokatach bankowych, głównie w rublach. I to też jest ważna informacja, która w przyszłości najprawdopodobniej nam się przyda. Oszczędności w gotówce stanowiły około 1/4 tej kwoty, 16,2 biliony rubli. I teraz bardzo ważny temat. Mimo że ogólnie według statystyk obywatele posiadają imponującą poduszkę finansową, która praktycznie równa się rocznemu dochodowi całej populacji Rosji, to większość tej kwoty jest w rękach bardzo wąskiej warstwy bogatych. Badanie przeprowadzone w zeszłym roku przez SuperJob wykazało, że tylko 5% respondentów mogłoby żyć z oszczędności dłużej niż rok, a jedynie 6% miało wystarczające środki na żywotność między 6 a 12 miesięcy. Większość ludzi po utracie wszystkich źródeł dochodu mogłoby przetrwać z oszczędnościami przez 1-2 miesiące 18% lub nawet mniej niż miesiąc 15%. Paweł, masz coś do dodania? Nie, natomiast jeżeli ktoś wysyła pieniądze do Rosji, to niech nie wybiera Raiffeisenu jako banku, ponieważ od 1 września Raiffeisen Bank wprowadzi prowizję za przychodzące przelewy pieniężne w dolarach. Prowizja ta wyniesie 50% kwoty przelewu, co najmniej $1, a maksymalna prowizja, i tutaj część może odetchnąć, wyniesie 10. Instytucja kredytowa wyjaśnia, że nowe warunki mają zastosowanie do wszystkich przelewów przychodzących. Bank został zmuszony ograniczyć liczbę przelewów przychodzących w dolarach amerykańskich ze względu na zmiany warunków rynkowych. Zalecamy, aby klienci korzystali z innych metod otrzymywania płatności. Czytamy w komunikacie prasowym banku. Przypomnijmy, że w marcu Europejski Bank Centralny zażądał od austriackiej grupy bankowej Raiffeisen Bank zamknięcia działalności w Rosji. Raiffeisen powiedział, że bada opcję dotyczącą przyszłości swojej rosyjskiej spółki zależnej, ale ostatecznie odłożył podział rosyjskiego biznesu na koniec roku. Od sierpnia Raiffeisen zawiesił przyjmowanie i zakup gotówki i euro od osób fizycznych. Wyciszyłeś się, Mateuszu. Nie, jestem. Słychać mnie? Byłeś. Mów. Jak taksówka, to tylko Łada. Rosyjski rząd planuje przeniesienie taksówek na samochody krajowe, aby wzmocnić suwerenność technologiczną i stabilność sieci transportowej w obliczu sankcji. Głównym celem jest zachęcenie branży taksówkarskiej do skorzystania z krajowych pojazdów. W sierpniu prezydent Władimir Putin polecił opracować wymagania dotyczące wytycznych technologicznych dla taksówek i samochodów carsharingowych z uwzględnieniem możliwości produkcji przez krajowe zakłady samochodowe. Taksówkarze wyrazili negatywne opinie na temat tego pomysłu. Krajowa Rada Taksówkowa wystosowała list do premiera Michaiła Miszustina, w którym apeluje o nieprzymuszanie do zakupu wyłącznie rosyjskich samochodów. Według Rossstatu w pierwszej połowie 2023 roku w Rosji wyprodukowano 190 tysięcy samochodów. Jednak według Stanisława Szwagerusa, szefa Centrum Kompetencyjnego Międzynarodowego Forum Taxi,
konieczne jest unowocześnianie floty taksówkowej w Rosji o 200 000 samochodów rocznie. Czyli słuchajcie tego paradoksu, potrzebują wymieniać 200 000 taksówek rocznie, produkują około 400 jak dobrze pójdzie, ale wiemy z innych wiadomości, że te produkcje są niekompletne, bardzo często brakuje części. Więc wychodzi, że dla przeciętnego Rosjanina może tych samochodów w produkcji zabraknąć, a zagraniczne będą bardzo drogie. Paweł, oddaję Ci głos. Jeżeli ktoś czekał na informacje dotyczące umacniania rubla lub spadku, to zawiodę, a jeżeli ktoś czekał na informacje na temat nowych cen w Rosji, to będzie bardzo zadowolony, bo mamy cały zestaw. Okazuje się, że producenci nie wierzą w umacnianie rubla i podnoszą ceny już we wrześniu, od 1 września, ewentualnie od października. I jak to wygląda? Ceny i sprzedaż kawy, herbaty, no tutaj mamy wzrost od 6 do 9% ze względu na wzrost kosztów importowanych surowców i susze w wielu krajach. Kolejna podwyżka mięsa z kurczaka, które wzrośnie jesienią o 11,5%. Kiełbasy o 10%, jagnięcina o 7%. Sushi 25% ze względu na problemy z dostawą owoców morza i ryżu z zagranicy. Ryby i konserwy rybne, no i tu dla mnie zaskoczenie, 20%. Gryka i ukochana kasza 10%. Mleko, produkty mleczne 15%. Jak ktoś lubi importowany alkohol, to niedobre informacje, 10%. Czekolada, słodycze 10%. Jeżeli ktoś potrzebuje coś do tego importowanego alkoholu, soki i napoje gazowane 40%. Buty i odzież rosyjskich marek 20%. Towary elektryczne 5%. Smartfony i komputery dosyć mało, bo 10%. Wentylatory, klimatyzatory, zmywarki, pralki 10%. Samochody. Kolejna to podwyżka, bo była już w lipcu. Od września znowuż 10%. Bilety lotnicze. Słuchajcie, 40%. Ale to nie koniec. W miesiącach letnich cena materiałów budowlanych wzrosła już średnio o 20-30%, ale wyraźnie nie jest to limit. We wrześniu spodziewana jest kolejna runda wzrostu cen towarów dostarczanych do Rosji z zagranicy, szczególnie szpachli, materiałów wykończeniowych, farb, lakierów, co z kolei wpłynie na koszt prac naprawczych i remontowych. Dlaczego tak się dzieje? W przypadku urządzeń gospodarstwa domowego i elektroniki sytuacja jest prostsza. W Rosji nie ma pełnoprawnych, niezależnych zakładów produkcyjnych. W związku z tym sektor ten jest prawie w 100% zależny od importu, a dla niego oprócz juana, który stał się prawie rodzimą walutą, konieczne jest również płacenie nieprzyjaznym, ale stanowczymi i głównie wzmacniającymi się w stosunku do rubla dolarowego i euro. Kupując elektronikę, importerzy i dystrybutorzy zawierają umowy na dostawę sprzętu z producentami, które rozciągają się na 6 miesięcy lub rok. No i tutaj mieliśmy taki przykład, że w zeszłym roku, kiedy dolar był warty 58 rubli, ceny telewizorów spadły o 14%. Dostawcy uwzględnili to w cenach bieżących i tak dalej. Jeżeli chodzi o rosyjskie produkty rolne, i to jest zaskoczenie być może dla niektórych, ostateczne ceny zależą również od kursu rubla. Producenci buraków cukrowych kupują 95% nasion w Holandii. Byki inseminacyjne są dostarczane przez Holandię i Francję, prawie w 100%. Nawet nasiona ziemniaka są importowane w 60-70%. Wiosną 2022, kiedy dolar poleciał na 120 ruble, ceny natychmiast wzrosły o 1,5 do 2 razy, a kiedy rubel wzmocnił się do 60, nie było wycofania, czyli mieliśmy efekt tylko w jedną stronę, z wyjątkiem tutaj już wymienianego sprzętu elektronicznego i gospodarstwa domowego. Przypominam, że maszyny i urządzenia są krytyczne i zależne od dostaw zagranicznych części zamiennych, które dosłownie trafiają do Rosji
przez wszelkiego rodzaju pośredników. Dla biznesu sytuacja z kursem walutowym jest rodzajem zaciskających się kleszczy. I to jest ważne. Jednocześnie z długoterminową tendencją do umacniania dolara rośnie koszt kredytów na zakupy importu. No i teraz co mieliśmy w Rosji? Bank centralny, który swoją ostatnią decyzją o podniesieniu stóp procentowych do 12% powoduje jeszcze dodatkowe zwiększenie kosztów i cen dla konsumenta, bo nawet rosyjski człowiek nie jest na tyle naiwny, by uwierzyć w słowa rządu, że nie ma przesłanek do wzrostu kosztów towarów w najbliższej przyszłości, a detaliści powinni ograniczać ceny poprzez obniżenie własnych marż. Tak jest. I Chcesz teraz coś tak. dodać? Tak. To takie negatywne bardzo informacje ta ostatnia, więc pewnie ci się przykro zrobiło. No mnie nie, ale chciałem poinformować tych, którzy oglądają nas po raz pierwszy, że poranne nasze programy informacyjne są w miarę poważne, natomiast dziś jest wtorek, a jak wtorek to o 20:30 mamy program taki bardziej humorystyczny. Zapraszamy o 20:30 na niego i to jest jedno ogłoszenie. Drugie ogłoszenie jest takie, że wciąż zbieramy po prostu CV na nową gwiazdę. Poszukujemy osoby do współprowadzenia kanału. Więc jeżeli macie wśród rodziny, znajomych kogoś, kto chciałby spróbować swoich sił, to my wciąż zbieramy. Niekoniecznie będzie to jedna osoba, niekoniecznie będzie to jedna płeć, więc jeżeli ktoś jest chętny, to polecamy się. Paweł, czy coś jeszcze chcesz powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że na rynku walutowym jest dosyć stabilnie, euro się umacnia, dolar się umacnia, te wzrosty na ten moment nie są wysokie. Również podobna sytuacja wygląda na ropie naftowej i na gazie. Czyli wszystko dzisiaj. Dziękujemy. Dziękujemy. serdecznie. Polecamy się. A nie, do dzisiaj Trzymajcie wieczorem. się. Do dzisiaj wieczorem. 20:30. Bądźcie z nami. Cześć. Cześć.